خاک ماده سست و سطحیه که اکثر زمین ها رو میپوشونه و مواد عالی و معدنی تشکیل شده. سلام، موری هستم، خوش اومدید به کانال گرین. خب امروز قراره در مورد یکی از فاکتورهای مهم دیگه برای رشد گیاهان خونگی براتون بگم به نام خاکه. قبل اینکه این ویدیو رو ببینید، اگه تازه وارد چنل من شدید یا تازه با هم آشنا شدید، لطفا قبلش سابسکرایب کنید، لایک کنید، اون زنگوله رو بزنید تا اگه من ویدیو یا پستی براتون گذاشتم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. اگه شما جزئی از اون دسته از افرادی هستید که علاقه زیادی به گل و گیاه دارید و دوست دارید که گل و گیاه رو تو خونه و محل کارتون پرورش بدید و این حس فوق‌العاده‌ای بهتون میده، اگه آگاهی چندانی توی این زمینه ندارید و قصد دارید به راحتی بتونید از این گیاها و این دوستای سبزتون مراقبت و نگهداری کنید، شما رو دعوت میکنم که ویدیوهای چنل منو ببینید حتما و نظراتتون هم برام حتما کامنت کنید. این کار باعث پیشرفت چنل من میشه تا بتونم اطلاعات مفیدتری رو در مورد این گیاهان و این دوستای سبزمون در اختیارتون قرار بدم. من توی ویدیوهام سعی میکنم که اطلاعات رو به صورت کاربردی و ساده بیان کنم تا تمام علاقه‌مندان به گل و گیاه راحت متوجه بشن و بتونن به درستی از این دوستاشون و از این گیاهان سبزشون تو منزل مراقبت و نگهداری کنن. پس بریم با هم این ویدیو رو ببینیم. امروز قراره در مورد اهمیت نقش خاک برای رشد گیاهان بگیم. خاک بستری مناسب برای رشد گیاهانه، به این دلیل که خاک از چند جهت میتونه از این گیاهان حمایت کنه. خاک بستر حمایتی برای گیاهانه، به این صورت که گیاهان داخل خاک میتونن ثابت بمونن و ریشه هاشون رو بدوونن. خاک به این ریشه ها مواد عالی و معدنی میده. خاک یه شبکه‌ای از هوا و آب در اختیار گیاه قرار میده و این باعث رشد بهتر برای گیاه میشه. Soil is the loose surface material that covers most plants. It consists of inorganic particles and organic matter. Soil provides the structural support to plants used in agriculture and is also their source of water and nutrients. What is the relationship of soil and plants? Soil is a substrate for plants to grow in. Soil provides support, nutrients, and a network of water and air to the plant's roots. Plants can grow without soil, but they will need structures to support them, the correct amount of water and air to their roots, and ample nutrients. What are the soil factors affecting plant growth? They are water, light, nutrients, and temperature. These four things affect the growth hormones of the plant, which will either make the plant grow quickly or slowly. Making changes to any of these four things can cause stress to the plant, which in turn can change or stunt the growth or improve the growth. Can't plants grow without soil? Yes, plants can grow without soil, but they cannot grow without the necessities that soil provides. Plants need support, nutrients, protection from adverse temperatures, an even supply of moisture, and they need oxygen around the roots. It is possible to provide these necessary components for plant growth without soil. به طور کلی ما 4 نوع خاک داریم. اولین نوع خاک شنی یا کاسه‌ای.
خاک‌های شنی از تکه تکه شدن سنگ‌های آتشفشانی مانند گرانیت، سنگ آهک و کوارتز به وجود میاد. این خاک‌ها خیلی فقیر هستن به خاطر اینکه مواد عالی و معدنی ندارن و فاقد مواد عالی هستن. خاک‌های ماسه‌ای به دلیل اینکه از ذرات کوچکی تشکیل شدن آب و درون خودشون نمیتونن نگه دارن، پس قدرت جذب آب پایینی دارن. اما از این خاک‌ها میتونیم به عنوان یه سیستم زهکشی قوی برای گیاهانمون استفاده کنیم. به چه صورت؟ به این صورت که ما میتونیم ذرات شن رو در انتهای گلدون یا توی سطح خاک اون شن رو بریزیم و هنگام آبیاری وقتی که داریم آب میدیم این آب دادن باعث نشه که خاک اطراف گیاه به این سو اون سو بره و بخواد ریشه‌های گیاه نمایان شه و باعث خشک شدنش بشه. پس خاک شنی توی یک جهت میشه ازش استفاده صحیح کرد و اونم زهکشیه. Sandy soil. The first type of soil is sand. It consists of small particles of weathered rock. Sandy soils are one of the poorest types of soil for growing plants because it has very low nutrients and poor water-holding capacity, which makes it hard for the plant's roots to absorb water. This type of soil is very good for the drainage system. Sandy soil is usually formed by the breakdown or fragmentation of rocks like granite, limestone and quartz. خاک دوم خاک سیلته. خاک سیلت از ذرات کوچکتر هم ماسه تشکیل شده. خاک سیلت رو ما میتونیم اطراف رودخونه ها پیدا کنیم. آسه خیزی نسبتا مطلوبی داره. Silt soil. Silt, which is known to have much smaller particles compared to sandy soil and is made up of rock and other mineral particles, which are smaller than sand and larger than clay. It is the smooth and fine quality of the soil that holds water better than sand. Silt is easily transported by moving currents and it is mainly found near the river, lakes and other water bodies. The silt soil is more fertile compared to the other three types of soil. Therefore, it is also used in agricultural practices to improve soil fertility. خاک سوم خاک رسه. خاک رس از ذرات بسیار ریزی تشکیل شده که قدرت نگهداری آب بالایی دارن اما زهکشی بسیار ضعیفی دارن. یکی از متراکمترین و فشرده ترین خاک هاست و به خاطر اینکه قدرت زهکشی پایینی داره ولی قدرت جذب آب بالایی داره و خاک فشرده‌ای مناسب برای صنعت کشاورزی و باغبانی نیست و بیشتر در صنعت سفالگری مورد استفاده قرار میگیره. Clay soil. Clay is the smallest particle among the other two types of soil. The particles in this soil are tightly packed together with each other with very little or no air space. This soil has very good water storage qualities and makes it hard for moisture and air to penetrate into it. It is very sticky to the touch when wet but smooth when dried. Clay is the densest and heaviest type of soil which does not drain well or provide space for plant roots to flourish. خاک بعدی خاک یعنی چهارمین نوع خاک که مهمترین خاک هاست. خاک لومی. خاک لومی که متشکل از هر سه نوع خاک ماسه‌ای، سیلتی و رسیه. پس به تبع همون هر سه تا ویژگی این خاک هم داره، یعنی هم قدرت زهکشی بالایی داره، هم مواد عالی و معدنی درونش هست و همین که حاصلخیزتره و بیشتر مورد استفاده در گیاهان مورد استفاده در باغبانی و کشاورزی قرار میگیره. این خاک به عنوان خاک کشاورزی هم نامیده میشه.
Loamy soil. Loam is the fourth type of soil. It is a combination of sand, silt and clay such that the beneficial properties of each are included. For instance, it has the ability to retain moisture and nutrients. Hence, it is more suitable for farming. This soil is also referred to as agricultural soil, as it includes an equilibrium of all three types of soil materials, being sandy, clay, and silt, and it also happens to have humus. Apart from these, نکته مهم دیگه این که خاک‌ها دارای خاصیت اسیدی و بازی هم و یعنی بین 0 تا 7 که حالت اسیدی و 7 تا 14 که حالت بازیه و سنجش این pH رو میتونیم توسط دستگاه هایی که کار سنجش خاک رو انجام میدن بسنجیم. باید بهتون بگم که هر گیاه ها توی pH خاک مناسب خودشون رشد میکنن و pH مناسب خاک برای رشد گیاه ها 5.5 تا 7. پس pH مطلوب چند شد؟ 5.5 تا 7. what is a test for acidity in soil? The pH test measures soil acidity or alkalinity. The pH 7.0 is considered neutral. An acid soil has a pH value below 7.0. Above pH 7.0, the soil is alkaline. What is good pH for soil? The correct balance is where the soil pH is between 5.5 and 7.5. So every effort should be taken to check soil pH levels regularly. Soil pH measurement device. Soil pH meters are devices used to measure the acidity or alkalinity of a soil. They work by measuring the hydrogen ion activity, and this is expressed through the potential for hydrogen or pH. The pH scale ranges from 0-14, with 0 being extremely acidic, 7 being neutral and 14 being alkaline. Soil acidity or alkalinity. The pantry soil pH test. Place 2 tablespoons of soil in a bowl and add 1/2 cup vinegar. If the mixture fizzes, you have alkaline soil. Place 2 tablespoons of soil in a bowl and moisten it with distilled water. Add 1/2 cup baking soda. If the mixture fizzes, you have acidic soil. میخوام بهتون یه راهکار بدم اگه دستگاه سنجش pH خاک نداشتید چی کار میتونید بکنید. به این صورت که 2 قاشق غذاخوری از اون خاک رو داخل یه پیاله بریزید، بعد مقدار سرکه بهش اضافه کنید. اگه دیدید که خاک میجوشه، اون خاک قلیاییه. 2 قاشق غذاخوری از خاک مورد نظر رو داخل یه ظرف بریزید، بعد مقداری بهش آب مقطر اضافه کنید تا مرطوب بشه. بعد از اون مقدار 1/2 فنجون و جوش شیرین به این خاک اضافه کنید. اگه این مخلوط جوشش پیدا کردید و جوشید، خاک شما اسیدیه. خب باید بگم که یه سری دیگه از خاک ها هستن که تو صنعت کشاورزی و باغبونی و در خاک گلدان ها زیاد مورد استفاده قرار میگیره و این خاک ها تشکیل شدن از یه سری مواد عالی، مثل اگه بخوام نام ببرم میتونم پرلیت رو بهتون بگم. پرلیت دونه های سفید رنگ سبک و کوچکی هستن که آتشفشانی هم و معدنی هم، ولی فاقد هر گونه عناصر هستن. پرلیت ها زهکشی فوق‌العاده‌ای دارن و باعث به وجود اومدن خلل فورج در خاک میشن و این خلل فورج باعث به وجود اومدن اکسیژن در اطراف ریشه میشه. پرلیت نه خاصیت اسیدی و نه خاصیت بازی داره.
پرلیت به دلیل حفظ رطوبت بالا در خودش و همچنین ایجاد خلل فورج در خاک سبب افزایش اکسیژن در دور تا دور ریشه میشه. پرلیت همچنین در تکثیر گیاهان از طریق قلمه و جوانه‌زنی بذر کاربرد فراوانی داره. Perlite is a lightweight granular material that's white in color. It looks and feels like little bits of polystyrene, but is actually made from expanded volcanic glass. Perlite's expanded nature makes it extremely porous, so it can absorb water, but it also improves drainage, so is ideal to mix into compost to ensure water drains freely. Perlite is particularly useful in plant propagation, including taking cuttings and sowing seeds. Other materials that perform similar functions are vermiculite, grip and sharp sand. خاک بعدی تشکیل شده خاک پیتموسه. پیتموس یک خاک اصلاح کننده است. پیتموس از مواد عالی تجزیه شده تشکیل شده. پیتموس به عنوان یک اصلاح کننده خاک برای خاک‌های مخلوطی گلدان و باغبانی مورد استفاده قرار می‌گیرد. چنین پیتموس رو در صنعت هیدروپونیک مورد استفاده فراوان قرار می‌گیرد. Peat moss is made up of decomposed organic material salvaged from peat bogs. It makes an excellent soil amendment to potting mix and garden soil, and mounds of peat moss can even serve as hydroponic growing media. خاک بعدی خاک کوکوپیت. کوکوپیت از تجزیه مغز پوسته نارگیل به وجود میاد. کوکوپیت به عنوان یک غنی کننده و اصلاح کننده برای خاک‌های مخلوطی برای گلدانه. همچنین کوکوپیت در صنعت هیدروپونیک و ایروپونیک هم استفاده میشه. همچنین و میشه از کوکوپیت برای بستری مناسب برای جوانه‌زنی بذرها هم استفاده کرد. Coconut peat soil is made from the pith of coconut husks. In addition to being an excellent seed starter, cocoa peat will do an excellent job of keeping your plants healthy due to its antifungal properties. It is also resistant to mold, which in turn will help protect your plants from disease and decay as they grow. Coir is also slightly alkaline, with a pH value of 5.8 to 6.8. خاک بعدی خاک ورمیکولیته. ورمیکولیت یه خاک معدنیه که درونش منیزیم، آلومینیوم و آهن داره. ورمیکولیت دو تا نقش مهم به وجود میاره توی خاک: ایجاد خلل و فورج و دوم زهکشی بالا برای خاک. ورمیکولیت یک مقدار مشابه پرلیت، با این تفاوت که توی ورمیکولیت مواد عالی مثل آلومینیوم، منیزیم و آهن وجود داره، ولی تو پرلیت هیچ کدوم از اینا نیست. Vermiculite is a mineral aluminum iron, magnesium, which is mined and processed into granules that may be mixed into the soil to aid in aeration and drainage, as well as adding often needed nutrients to the soil. There are several ways in which vermiculite can enhance your gardening efforts. خاک بعدی خاک ورمیکومپوسته. ورمیکومپوست محصول هضم کرم خاکیه و از طریق میکروارگانیسم های هوازی به وجود میاد. Vermicompost is the product of earthworm digestion and aerobic decomposition using the activities of micro and macroorganisms at room temperature.
Vermicomposting, or worm composting, produces a rich organic soil amendment containing a diversity of plant nutrients and beneficial microorganisms. Humus soil. Humus is dark, organic material that forms in soil when plant and animal matter decays. When plants drop leaves, twigs, and other material to the ground, it piles up. This material is called leaf litter. When animals die, their remains add to the litter. ویدیو هم داره به آخر میرسه. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. ما رو تو شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اگه تازه وارد چنل من شدید سابسکرایب کنید، لایک کنید و حتما نظرات و پیشنهاداتتون رو برام بنویسید، کامنت کنید. دوستتون دارم. لبخند فراموش نشه. تا یادم نرفته اینم بگم، خونه باید سبز باشه.